Allinchamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay runa rap nisqata paykuna takanqanku paywan rap quechua. Paykuna kanku uj grupo Underdogs TV nisqa kikin Banquillas kikin kaypi rap. Paykuna tantakunku entre sipas runas takinankupaj. Paykunataj suscriptor kay canalmanta, paykuna wicharichimunkuña uj mosoj video qhawarinanchispaj. Imarayku qhawarisun? Tukuy artistas pichus mosoj takiy wicharichimusan qhawasanchis chayta. Chayrayku qhawarisun paykunajtapis. Chantapis yachankichisña imachus niy munan paywan. Kunan entonces parlarisaj castellano gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Runa Rap. Ellos van a cantar Paywan en rap quichua. Paywan es, quiere decir con él o con ella. Runa Rap, ya saben, gente haciendo rap. Eso es lo que quiere decir. Esta Runa Rap está en el proyecto de Underdogs TV, es igual que Bot Banquillas, que Caipi Rap. Caipi Rap es de Sucre, Bolivia, los que es como un proyecto igual donde se juntan jóvenes cantantes de género urbano, rap, reggae, y ellos van sacando en igual como un proyecto en su canal. Cada vez que van subiendo todos los artistas nuevas canciones, como yo estoy suscrita en sus canales, me llega la notificación, entonces vamos a ir viendo ya, subiendo, para que ustedes también compartan, así estén suscritos en otros canales donde reaccionan, pueden ir para qué, para que también nuestros artistas, ya sea de Bolivia, de Argentina, de Brasil o de otras nacionalidades, conozcan también las canciones en quechua que se hacen tanto en Perú, en Bolivia, como en Ecuador y en otras partes. Yo creo que también se hacen, solamente nos falta buscar un poquito y conocerlos. Sin más que decirles, vamos a empezar a ver, a escuchar cómo cantan los de Runa Rap. Hace tanto tiempo que ando con dolor de espalda, vivo con dudas y deudas dividiendo el tiempo. En este bello valle de Imbabura en sus faldas, tiempos son más duros pero eso no lo siento. Cada puncha cae al papi kushihatarini, inti puncha pampa hawamanda kunuchini, ucha hatarichi, yami puncha kaipi, ucha jajankaichi, patsapunayalini. Wanchika kinkinkunashna llaqtamari kanchi, Imbabura daytapimi gulpillata wiñashkanchi, kanzi, kanzimanta shamushkanchi, kay yuyaykunawan runa ñanda katipaychi. China takihushpakunan mana pinganayan, kasalla kawsashpa nimamanta kidanayan, kila purinayan, shukta rikunayan, karuta purishpa yalita yachakunayan. Pues lo siento si vienes con otra queja pendeja, si trivializas tus problemas y te acomplejas, sin hacer suficiente no acolitas a tu gente, habla represent y no actúa represent. Trucar para reeducar con un poco de rap, sin ocultar la pinta de Imbabura, llegar un poco más allá con el boom falla, repartiendo cultura donde quiera que vaya. Pulpillata hacha zapakuna kaichi, yaichi, raichi, tuma uma pichuraichi, runa shimita riksingi runa rabikanchi, huillanchi, kaita gulpillata minga piruraskanchi. Runa kawsayta kitiman yachachingapa, allpa pukushkata paykunaman sakinkapa, shuk kawsaylla, shuk muskuylla, yanaparishpa katingapa kayman shamuylla. Uy, no podía poner en pausa, no sé qué pasa con mi mouse, pero yo creo que ustedes ya cuando leen la letra es algo que a mí me hace pensar mucho la cabeza. El quechua rap, como ellos dicen, sería quechua rap para nosotros los de Bolivia, está muy, ¿cómo se puede decir? No está muy escuchado, pero Tiene un buen contenido para aquellas personas que les gusta el quechua. Tendríamos que hacer conocer a más gente este género, o sea, ya es conocido el rap, pero en quechua no tanto. Hay muy poca gente que está escuchando. Más que todo por las ideas que tienen estos jóvenes. No son iguales las ideas de otros raps que yo he escuchado, más son, ¿cómo les puedo decir? No están tan concientizados como en este rap de Banquillas, Caipi Rap, de Underdogs TV como ellos. Después hay muchos otros grupos que se han formado así para cantar en quechua, justamente. No sé ustedes qué piensen, a mí me deja sin palabras lo que dicen, porque ya lo dicen todo ellos. No necesito que, no necesita que yo diga algo más, porque lo que yo pienso lo superan en estas canciones, porque están diciendo todo lo que pasa y hay que ir concientizando más a la gente de que tenemos y somos capaces de salir adelante con nuestras ideas propias. Léanlo lo que cantan y se van a dar cuenta. Noqa nini llaqtamas qankunay ni apsi yachankichikña imatachus takimusqanta. Ari waj waj palabras ma kikinchu, pero chaypi subtitulasqa karisan qankuna ñawirinaykichispaq. Chantapis nini imata niman paykuna nimunkuña tukuy imata. Noqa al menos t'ukuchiwan anchata imatachus parlamunku, imatachus takimunku chay t'ukuchiwan. Kay runas sumaq umasninku yachayniyuq, jóvenes pero sumaq yachayniyuq kasanku. Paykuna estudiankucha sumaqta, chayrayku sumaqta nimunku imatachus kay umanpi piensanku, t'ukunku ninchisman, imatachus t'ukunku chayta nimunku. Noqa kusisqa kani chantapis nini, ichapis mana riqsinkuchu tukuy kay rapta, imarayku mana tukuy parlankuchu qhichwata, chantapis riqsichina, imarayku takiy subtitulasqa españolpi tukuy entiendenanpaq. Chay cosa pacha. Chantapis nini, Boliviapi tiyan uj grupo, kaypi rap sutikun, Ecuadorpi askha tiyan, imarayku, Ecuadorpi astawan conscientes kasanku, imarayku, paykuna ninku quechuanchista ama chinkachunchu, culturanchis ama chinkachunchu ñawpa. Entonces chayrayku astawan Ecuadorpi kay hina grupos pichus takinku qhichwapi. Entonces chayllani rima uyarina, qankuna uyarichis, leer ñawirichis imatachus nimusqanku, sumaq. Paloma, mujer divina, no se desploma, te de la fuerza de las lomas, nadie te toma, fuera te tomas, muchos colores, muchos aromas, cuna, caicuna, yacuna, canguna, paja y nicuna, guanicuna. Sin sentir vergüenza de la elegancia de mi trenza que traza un camino de resistencia. Sin sentir vergüenza de la elegancia de mi trenza que traza un camino de esperanza. Iyuka, intimi, ankaska, yakumi, pukaka, yawarmi, wañushkakuna, tiami, yakupastukurimi, intipasastawami, maypipasuparimi, arrarray, yapami. Iskay pura runa rapkuna, kanwan, kumba tukurkan peguche, yapaywan. Iskay pura runa rapkuna, kanwan, kumba tukurkan runa rap, wapaywan. Iskay pura runa rapkuna, kanwan, kumba tukurkan peguche, yapaywan. Iskay pura runa rapkuna, kanwan, kumba tukurkan runa rap. Aquí hay pura crema y nata del rap. De la casa. Imanaya, ñuka mi rumiñawi kani, kaypi ñuka ladupi kan, Fuyo MC, ñukanchi mi runa rap kanchi, yachachikrinchi kikinkunaman imashata ashtawan mishki mishki yuyaykunawan y shimiykunawan rimankapak kankuna ushankichik, kaypi, Peguchepi. Chayka inti imanaya? Chayka na yachanika imashati kanka, kikinka, nachu imatapish shinarinkakunan. Ashata yanga yanga purjani killa killarkani. Ñukaka yapata llankashkama hasta shayakushka kanijo. Samanaya, nachu. Chu viernesmi. Nachu kashanchik? Y el cuerpo lo sabe nishu ña. Nachu iskaykuta kash? Chay, ah, yangata na, ña. Na, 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 ama ufiankichikchu, wambrakuna. Kunaqa na ufiay, ufiandero kanchichu. Luego na ufianata yachanchik. Chaytaqa yaypi charinkichik. Chaymi ashawuta rimankapa chayapanchik y kikinkunawan yalinkapa kaymi runa rap kapan ashaguta rimankapapash uyankapapash imamankapankapash. Shamuy, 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 shamuy. Shamuy, Shamuy, shamuy. Kimiri Shamuy, pa. mami, kimiri, kimiri, kimiri. Pita chari rikuchikrini, pita chari rikuchikrini. Ñuka mamata riksichikrini tukuyllawan. Ay, mamacita. Yachani inkapash chaymantata kantapish takurishkani yankata purinki yankata mayman kashpa purinki allitachu nishka purinki nishpa ñukaka takurini inkapashtimantaka ñukaka na entendimanta na yachaymanta chari shinani cha pero shinani siempre trabajando ima preocupar trabajando ima kana pensarinki purinakunatalla yanki nishpa takurikashkani puntaka. Gracias a Dios kunanpi kari ashakuta umata asintashpa asintashpa cuenta quedashpa trabajashpa imakutaka shinapi kushikuni inkapashtimantaka. Chay contashpa. Pum falla. Hasta kashkaman kikinkuna ñanmi rinchik rikurishun ñakuti. Ñukanchikmi runa rap kanchik, tigramushunmi nachu. Hasta kashkaman, tukuylla, suscríbanse al canal de Underdog TV para ustedes, Runa Rap. Bueno, gente, ¿qué les, bueno, gente, ¿qué les ha parecido? A mí me dejan sin palabras estos muchachos porque se están levantando y demuestran su cultura con mucha normalidad y eso es lo que a mí me gusta. No pierden su identidad, su idiosincrasia, como se dice en una palabra tan resumida, todo lo que son ellos. Y también deberíamos por lo menos apreciar un poquito y copiar nosotros en nuestro país y así identificarnos tal como ellos se están identificando con el quechua. A mí me da un orgullo estos jóvenes, como los jóvenes que cantan en quechua en nuestro país y en otros países. Es momento, yo creo que ya, como he dicho antes, que todas las lenguas indígenas, aquellos que hablan, levántense, no se queden quietos, no se pierdan. Si no quieren ser borrados del mapa, como se dice, tienen que hablar, tienen que decir aquí estamos, somos presentes y somos parte de este país, Bolivia o Ecuador o Argentina, para todo lo que es Sudamérica en sí. Eso es lo que a mí me gusta. Por eso yo intento seguir hablando quechua así, equivocándome y equivocándome. Sigo hablando porque cada vez que hablo voy acordándome de palabras que ni siquiera antes no podía acordarme. Eso es lo único que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis, noqa ancha orgullosa sientekuni imarayku kay runa sumaqta p'achankupi sumaq, imaynatachus parlarisqankupi sumaq mamanta presentamunku chay gustawan. Imarayku paykuna orgullosos kanku, imayna indígena kanku, orgullosos, p'achankupi sumaq, parlasqankupi sumaq, chay gustawan. Chantapis nini tukuy pichus qallu indígena parlankichis hatarikunaykichis tiyan ama qhipaman qhiparikuychischu, imarayku qhipakunkichis chay chinkankichis, parlarinaykichis tiyan. Ichapis kay runas hina parlarinku, runas masis parlarinku llaqtankupi, noqanchis llaqtanchispi kikin parlarinanchis tiyan, ama p'enqakuspa kusachakama. Tukuy ladopi pichis parlanku wak qalluta, ama p'enqakuspa parlamunanku tiyan. Si mana parlamunkuchu chinkanqanku, chay mana kusachu, chinkankichis chayri ni pipis yuyarisonqachu, ni pipis yuyarinqachu karqachus manachu chay qallu. Entonces uyariwaychis qankuna, hatarikamuychis, ama p'enqakuychikchu, sumaq pacha kay taki, qankunapis imatachus piensakunkichis nimunkichisman. Kay kamalla llaqtamasis mañamuychis ima takiytachus uyarikuy munankichis, qhaway munankichis, chantapis niykichis takiymanta linta apachimunaykichis tiyan chay directo qhawananchispaq. Si qankuna sutilla apachimunankichis no mask'as ichapis ma chay video qhawar munankichischu, sino waj karqa. Entonces chayraykus mañamuykichis. Chantapis ama qhipakuychischu niykichis parlaychis qhichwata, aymarata, guaraní, Portugués, tukuy ima qalluch ama p'enqakuychischu, ya, kaykamalla. Dar like, dislike, comentariychis, qhelqarimuwaychis, Instagramniymanpis rinkichisman kusachakama. Gente, como siempre, dar like, dislike, comenten, compartan. Los que quieran Instagram pueden ir a, los que quieran ir a Instagram a visitar a mi página de Instagram, les agradecería, me ayudarían mucho. Y no se olviden de enviar el link de las canciones que quieran escuchar. Hasta otro vídeo, gente.